Amis, bonjour. Je fais suite à une excellente initiative de Madame Déborah Amar sur son site internet Histoire du Rabbi et sur le site qui a été créé par Monsieur Daniel Mimoun sur le recensement de l'ensemble de nos frères et sœurs qui se trouvent frappés par cette terrible pandémie. J'ai la chance de me trouver devant le Métral, devant les différents Sifrei Torah pour prier pour chacun d'entre eux. Nous nous trouvons dans la synagogue de Chassou-le-Bas, Paris 15e. Donc je vais commencer à réciter la bénédiction de chacun et chacune d'entre eux. Puisse Akadosh Baruch Hu, puisse nos prières accéder directement vers le ciel pour qu'il envoie la guérison pleine, complète et entière. Mi sheberach avoteinu Avraham, Yitzhak veYaakov הקדושים הטהורים, בכללם הוא יברך את השם הטוב, אהרון בן חנה, אהרון בן מרים, אהרון בן רחל, אהרון בן איווט תתה, אהרון לוי בן אסתר, הבת דוד חי בן רחל, Abraham ben Dina, Isha, Abraham ben Hanina, Abraham ben Yitzhak, Abraham ben Jocelyn, Abraham ben Jocelyn, Abraham ben Perla, Abraham ben Zaria, Abraham ben Rachel, Abraham ben Zaira, Adam Nissim ben Miriam, Alain Eli ben Marcel Maïssa, Alain Eli ben Marcel Maïssa, Alain Moshe ben Frechi, Alain Moshe ben Frechi, Alain Moshe ben Lucien Saoud, Alain Nissim ben Alice, Alain Yosef ben Simcha, Albert Abraham ben Esther, Albert Abraham ben Luisa, Aldo Meyer ben Émilie, Alex Yosef ben Isha, Alexandre Benjamin Abraham ben Dina Isha, Alexandre Emmanuel Benjamin, Abraham ben Dina Isha, Alice Isha bat Mazal, Alisa Shoshna bat Esther, Amran ben Zahari, Amran ben Zahira, Anel Batrout, André Eliaou ben Sonia Déborah, André Eliaou ben Déborah, André Yitzhak ben Suzanne, Anna bat Fortuna Yash, Ben Chana bat Marinette, Annie Chana Chaya bat Rosine Warma, Annie ben Tilde bat Sultana, Antonia Mosher ben Abraham Avinu, Aouva bat Rachel, Ariel ben Claudine Gotha, Ariel ben Nathalie, Ariel ben Nicole, Ariela Yeshua bat Yael, Abraham Yaakov ben Nejma, Ari Chaim ben Simcha, Ari David ben Lana Isa, Aurélie Shirli bat Katia Hana Taïta, Avi Abraham ben Rivka, Avi ben Michael Gage, Avigel Raymond ben Elisheva, Avigdor Israël ben Corinne Rivka Bracha, Avital Esther bat Rivka, Abraham ben Miriam, Abraham Alexander ben Gedalia, Abraham ben Rachel, Haïna bat Ruth, Batsheva bat Hana, Batia bat Hana, Baya bat Marnuma, ben Yahari, Benjamin Aaron ben Shaine, Benjamin ben Reché, Benjamin ben Valérie Memouni, Abraham Benjamin ben Myriam, Berek Eliezer ben Abraham Frez, Bernard Simon Shlomo ben Yolande, Betty Yaya bat Lisa Zarka, Benjamin Aaron ben Lisa, Brigitte bat Elian, Brigitte Mazal bat Lian Missou, Seine Rachel bat Janine Hana, Seine Rachel bat Janine Hana, Shalom bat Ezaïza, Shalom ben Abraham Cohen, HaKohen, Shalom ben Abraham, Shalom ben Esther, Shalom ben Myriam, Shalom Jean-Charles ben Eli, Shalom Uriel ben Yvonne Yaya, Shtal ben Saouda bat Myriam, Charles Chouelem Ankri ben Jeanne Rachel, Charlie Fretch ben Ren Baya, Charlie Salomon ben Haïm ben Sultana, Shem Tov ben Haya, Shmuel ben Hana, Shmuel ben Hana, Shimon ben Hana, Shimon ben Yenta, Shiria bat Tanya, Shlomo ben Esther, Shlomo ben Ezra, Shlomo ben Hana, Shlomo ben Malka, Shlomo ben Suzandre, Shmuel ben Yvin Hava, Shmuel ben Hana, Shmuel ben Hava, Shmuel ben Zahra, Tzuka, Shmuel Yakar ben Rivka, Shnavat Rivka, Claire Alice Yehudit Batinet Saïda, Claire Alice Yehudit Batinet Saïda, Claude Haï Baruch ben Daya, Clémence bat Rachel, Corinne ben Esther, Corinne Esther bat Sultana, Corinne Rivka bat Baracha bat Nicole Yaya, Dan ben Myriam, Dan ben Rubis, Daniel ben Esther Hana, Daniel ben Hamza, Daniel ben Léa, Daniel ben Léa, Daniel ben Rachel, Daniel ben Rachel, Daniel Yosef ben Kamra, David Alouche ben Zaira, David ben Eli, David ben Kamuna, David ben Francine Rachel, David ben Hana,
David ben Kamisa, David ben Kochava, David ben Saouda, David ben Rachel, ben Michael Shlomo, David ben Moshe, David ben Myriam, David ben Rachel, David ben Rachma, David ben Rosalie, David ben Sarah, David ben Shlomo, David Eliaou ben Benyamin ben Yafa, David Eliaou ben Rachel, David Eliaou ben Zahara, David Moshe ben Aïcha, David Jonathan ben Fanny, Deborah bat Myriam, Deborah bat Myriam, ודבורה בת רבקה, ודבורה בת שרה, ודבורה סברה בן שמחה, ודניס רבקה בת לואיז, דבורה בת מרים, דינה אישה בת שמחה, סעודה בת סולטנה, דוב בן ביקוריה, דילן שלום בן סיגלית, אדמו מימון לאה, אפרים בן דורה, אפרת יהודית, יעל בת רות, אלחנן ישראל בן ישראל, בן מרסדס, אליה בן אנדריה, אליה בן זמול, Elia ben Andrea, Elia Shlomo ben Andrea Zmoul, Elia Shlomo ben Zemoul, Eliaou ben Shem Tov, Eliaou ben Deborah, Eliaou ben Simcha, Eliaou ben Rachel, Eli ben Yael, Eli Chaim ben Miriam, Eli Chaim ben Miriam, Eli Philippe ben Naomi, Eli Zayouda ben Haya, Eli Zayouda ben Haya, Eliaou ben Deborah, Eliaou ben Deborah, Eliaou ben Josen Rachel, Eliaou ben Kamona, Elisha ben Sarah, Eliaou ben Deborah, Elia Shlomo ben Zemoul, Elia ben Andrea, Elia ben Rivka, Eliaou ben Mechmesa, Emilien Djiboul bat Esther, Emel ben Lidouchan, Ephraim ben Dora, Ephraim ben Nejma, Eric Abraham ben Doli, Eric Meir ben Mana, Eric Meir ben Termen, Eric Reuven ben Haya, Evelyn, Erat bat Gabi, Esther bat Alishava, Esther bat Haya, Esther bat Baya, Esther bat Jaima, Esther bat Devora, Esther bat Gracia, Ebed bat Hana, Esther bat Hana, Esther bat Hama, Esther bat Childe, Esther bat Noémie, Esther bat Rachel, Esther bat Tukia, Esther bat Tukia, Esther bat Yvette, Esther Léa bat Aïcha, Esther Léa bat Aïcha, Esther Nouna bat Myriam, Esther Réchine bat Lucie Nouna, Esther Tebra bat Nana, Eva bat Chava bat Myriam, Chava Esther bat Yael, Eva Chala bat Aïcha, Elvin bat Gezala, Evi Esther bat Yael, Evi Esther bat Yael, Ezra Abraham ben Maya, Ezra Abraham ben Maya, frère Ferdinand, frère ben Marguerite, Florence bat Haya, Fortuné Mazal bat Lisa Yasmina, frère ben Elise, frère ben Louam Mima, frère ben Sophie, Franck Hay ben Haviva, Marlène, Freddy bat Arlette, ben Arlette, Freddy Raphaël ben Gracia Barcha, Rabat Marie, Gabriel ben Lisa Léa, Gabriel ben Ouarda, Gad Armand ben Mazal, Gad ben Abraham, Gad ben Fortuné Mazal, Gad Moshe ben Alice Isha, Gad Moshe ben Alice Isha, Gad ben Mordechai, Gabriel ben Lisa Medea, Gabriel Gérard Aaron ben Myriam, Gérard Benyamin ben Rosi Rachel, Gilbert Eli ben Fari, Gisèle bat Zari, Gemora bat Marie était Chouafit aussi, Gemara Luna bat Esther, Guillaume bat Ruth, Guylaine bat Esther, Guillona ben Léa, Hay ben Fortune, Hay ben Hafna, Hay ben Léa, Hay ben Marcel, Hay ben Yosef, Hay ben Zaïma, Haïm Aaron Lev ben Rivka, Haïm ben Luna, Haïm ben Sulima, Haïm ben Simcha, Haïm ben Simcha, Haïm ben Zaïma, Haïm Mordechai ben Renrina, Haïm Raphaël ben Rachel, Haïm Shmuel ben Sophie, Haïm Victor ben Suzanne Mazal, Haïm Jacob ben Luna, Hanina bat Esther, Hanina ben Sarah Vita, Hana bat Malka, Hana bat Rachel, Emmanuel bat Haïsa, Maya, Claudine, Hana, Jonathan Meir, Hana ben Chavet Hameisa, Chava, Anaël, Elisha bet Yaya, Bet Yafa, Haya, Hana bat Ruth, Heva Haouvia, Bet Chovet, Hervelio ben Miriam, Heva Haouba ben Yochevet, Robert ben Saoud ben Chama, ben Emma, Ilan bat Lidja, Yitzhak ben Simcha, Yitzhak ben Yolande, Yitzhak Nissim ben Rivka, Isabel bat Loret, Israël ben Sarah, Israël Fragi, Raphaël ben Myriam, Israël ben Rivka, Yitzhak, Eric ben Rafani Frecha, Yitzhak ben Rivka, Ben Yaakov ben Naftali, Yaakov ben Jacqueline ben Zahari, Jacqueline Esther ben Yoel Nejma, Jacques ben Yvette, James Yaakov, Chai ben Shlomo, Jamila ben Myriam, Jean-Paul Amram ben Yolande Zahari, Jean-Paul Amram Jean Tzadik ben Juzan, Janine bat Emma, Jean-Jacques ben Sola, Jemou bat Esther, Yossi Noémie bat Yvette Esther, Yoel ben Aline, Yoel Chaim Ertze ben Rivka, Yoel Chaim Ertze ben Rivka, ben Iva, Yoel Simcha ben Hana,
Jonathan Meir Mordechai ben Raphaël, Jonathan Shmuel ben Chana, Jordan ben Birgit, Jordan Tzemach ben Yosef Alouj, Yosef ben Maïssa Tzipora, Yosef ben Rachel, Yosef ben Sarah, Juliette Zecha bat Zora, Karine Rivka bat Miralène Esther, Karine ben Deborah bat Rivka, Laure Moshe ben Evelyne, Laurence Alice bat Rivka Myriam, Laurent Yosef ben Marcel, Martine Rivka Aaron ben Myriam, Laurent Moshe ben Evelyne, Laurent Moshe ben Esther, Laurent Yoel ben Shimon Mazal, Léa bat Deborah, Léa bat Hannah, Léa bat Hannah, Léa bat Rachel, Léa bat Simi, Marlène Hélène bat Fortuné Fernand, Léa Teila bat Brigitte Simcha, Lévi Yitzhak ben Batia, Lévi Shalom ben Yona Hana, Lien Ginassia ben Zusen, Lina Freka bat Sol, Linda Yvonne Yaya ben bat Henriette Rivka, Linda Yineshma bat Zara, Lionel Abraham ben Sarah, Lisa bat Yoa, Lisa bat Lise, Lisa bat Yakol, Lisa Tzipora bat Suzanne Myriam, Mesot ben Joa, Maggie Fanny bat Seltana, Ahlouf ben Simon, Malka bat Sarah, Marc Meslati, Marcel bat Eugénie, Marcel Haddad bat Eugénie, Marcel bat Eugénie, Marie bat Mazal, Marie Myriam bat Claudine Yakol, Maréline Nouna bat Régine Esther, Makou Mardoché ben Lisa Malka, Marlène Esther bat Louni, Marlène Suzanne bat Yahaya bat Nouni Janine, Martine Sarah bat Lucette, Martine Solange, Dina Isha bat Janet Simcha, Matanavi ben Hana, Navi ben Hana, Max Mordechai ben Atou Haddad, Max Mordechai ben Atou, Maya Rivka bat Hana, Mazal bat Léa, Mazal Hana bat Diamant, Mazal Tov bat Hamouna, Mekdouda, Meir bet Rachel, Ben Zizami ben Esther, Meir ben Hana, Meir ben Menashe, Meir ben Natou Bisri, Meir Yair ben Michal, Menana bat Menta, Mesod ben Kochava, Mesod ben Esther, Meir ben Mana Berebi, Michael ben Yochai Cohen, Michael ben Morouya, Michael ben Marlène, Léa Hélène, Michael ben Parla, Michael ben Abraham, Michel ben Hana, Michael ben Margalit Simcha, Michael ben Myriam, Michael ben Meir ben Perla, Michael Menachem Mendel, Yosef ben Mazal Tov, Michael ben Maïssa, Michael Shlomo ben Moshe Yosef, Michael Michel ben Esther, Michael bat Aziza, Michael Abraham ben Menachem ben Ren Rina, Michael ben Esther, Michael Yitzhak ben Abraham, Myriam bat Aziza, Myriam bat Claudine, Lovis ben Alice, Moshe ben David, Moshe ben Esther, Moshe ben Evelyne, Moshe ben Fritna, Moshe ben Ahma, Moshe ben Rosette, Moshe ben Ahuma, Moshe ben Yakoud, Moshe ben Yakoud, Moshe ben Zari, Moshe Chaim ben Myriam, Moshe Matityahu ben Yochanan, Mordechai ben Ari Hanania, Mordechai ben Esther, Mordechai ben Hana, Mordechai ben Marie Myriam, Mordechai ben Saouda, Mordechai ben Moshe, Mordechai ben Neshma, Mordechai ben Rachel, Mordechai ben Solika, Mordechai ben Tata Sultana, Mordechai ben Esther, Moshe bar Saouda, Moshe ben Abraham, Moshe ben Esther, Moshe ben Mesaoud, Moshe ben Rosette, Moshe ben Simcha, Moshe Matityahu ben Myriam al-Kohen, Moshe Raphaël ben Abraham, Moni bar Kochava, Moriel Esther, bat Arlet Baya, Myriam bat Eziza, Myriam Douba, Myriam bat Clotilde, Myriam bat Doliatou, Myriam bat Fortune, Myriam bat Lydia, Myriam bat Marissa, Myriam bat Penina, Myriam bat Rachel, Myriam bat Sarah, Myriam bat Yamama, Matiama, Myriam Margalit bat Lisa, Yasmina, Nahum Yoel ben Vitla, Noémie Keren Hana ben Batiafa, ben Esther ben Jacqueline, Nathan ben Isabelle, Nathan Shlomo ben Ortal, Hana, Nathan Yitzhak ben Yael, Yar Marcel, Nathan Moshe Chai ben Myriam, Nathan Yehuda ben Ephraim, Nathan Eli Raphaël ben Brigitte Kamouna, Nathan ben Lalis, Nathan ben Esther, Jean bat Yvette, Nechama Douna bat Myriam, Nissim Fortune, Nathaniel David ben Hanaloti, Nicole ben Khmessa, Nina bat Esther, Nina ben Deborah, Nissim ben Sheva, Nissim ben Hanan, Nissim ben Mazoel, Nissim ben Saouda, Nissim ben Saouda, Nissim ben Saouda, Noah bat Shoshana, Noam Yaakov ben Myriam, Noam Marlène bat Laurence, Léa Alice, Noam bat Myriam, Norbert Daniel ben Esther, Norit bat Myriam, Odel Mazal bat Corinne Rivka Bracha, Olivier Benjamin ben Myriam, Orly bat Esther, Orly Mazala bat Esther, Orly Sarah bat Solange, Patrick Ramos Guez ben Kamouna, Baul Abraham ben Yolande Yari, Peretz ben Machi, Philippe Yaakov ben Rachel, Philippe Amaram ben Chaya, Periel Rivka bat Sultana, Pinchas ben Marcel, Rabbi Aaron ben Faïsil Léa, Rachel bat Hamshana, Rachel bat Hamsana,
ואת רחל קלר, בת אסתר רג'ין, רחל בת לאה, רחל בת חנה, רחל בת חנינה, רחל בת עדה, רחל בת לאה, רחל בת שרה, רחל בת זרעי, רחל בן פרחה, רפאל בן רחל, רפאל בן ארית יפה, רפאל בן לוטי, רפאל בן לוטי, ורפאל בן ג'ורג'ט, רפאל בן קרסר רחל, רפאל בן חנה, ואת רפאל בן ג'וסלין, ואת רפאל בן רחל, רפאל בן רבקה, רפאל בן שלמה, רפאל בן אסתר, רפאל בן זעירה, רפאל מאיר בן ציפורה, רפאל וקנין בן אסתר, רפאל וקנין רפאל רודיפית aussi, רב אברהם ברוך בן אישה, רב דוב קוק בן שושנה, רב נחום ויואל בן ויבדה, רב ראובן ואת רב סדיה בן חנה, רב סדיה בן חנה, רב דליה בן חונחה רחל, ויהודה לוי רונר בן מנוחה רחל, רבקה בת רחל, רבקה בראשי בת ציפורה, בת יצחק בת לידיאן קמי, רמי מאיר בת קלימנס, רמי רני גמליאל רימון, ראובן בן ג'ולי, ראובן בן מזל, ראובן פטריק בן יוסף, ראובן פטריק רובר בן אוריאל רימון, רפאל בן מיכל, רפאל בן יפה, רפאל ניסים בן דאיה עודד, אלה בת רחל, רבקה בת חוזין. רבקה בת שרה, רבקה בת סולטנה, רבקה בת ציפורה רובר, אברהם בן אוג'ני, ואת רובר ראובן בן לידיאן, רובר ראובן בן מרים, רוי אלחנן משה שרה, רות בת אביבה, רות חמה בת ליזת אסתר, סעדיה בן חנה, סעדיה בן מרים, סעדיה בן שמחה, סעדיה בן שמחה, סברינה, אסתר בת מרים ביבה, סשה משה בן לאה, סשה שלמה בן דוד בן רחל, סלומה בת אני, סלומה בן דפתילי אסתר, סלומה רחל, פרא חיה בת מרים, סלומה בן אברהם, סלומון בן אסתר, שמואל בן רינה, שמואל בן חווה, שמואל בן חווה, שמואל בן מרגיורית, שמואל בן ליאן חווה, שמואל תהיה בן חווה, שרה אלי בת לאה מרלן אלן, בת שרה בת ברכה, שרה בת בן רבקה, שרה בת אסתר, שרה בת חנה, שרה בת מאיסה, שרה בן סעודה, שרה בן מרים, שרה בת סולטנה, שרה שני בן שמחה, שריאל משה בן מרים, ססיה בת מירי, ספורה ביה בן דונה, סרש בן עזרא בן יצחק, סר שמואל בן גריבה, שי שמואל בן ג'וזן שושנה, שלי בת רות, שי שרה בת מרים, בן עזיזה, שנה אילנה בת ספני, שמעון בן אסתר, שמעון בן גיטל, שמעון בן חנה, שמעון בן אור בן חוקה, שמעון בן לאה, שמעון בן ברכה, שמעון בן מחלוף, שמעון בן יתה, שמעון בן שולמית, שמואל בן אהרון זרוק, שמואל בן אהרון הכהן, שמואל בן אבלין חווה, שמואל בן חווה, שמואל בן יוסף, שמואל בן אבלין חווה, שולמית בת מסעותי, שמחה בת אלישבע, שמחה בת אסתר, שמחה בת תמר, שמחה בת יעקב, שמחה דניה, סימי נחון בן מחה, שמעון בן מחה, שמעון בן סולטנה, שמעון בן ינתה, שמעון אורבותה, אסתר בת לוי ופרידל, שמעון בן מאיסה, סול בת רחל, סולל בן אסתר, סונה קלימנס בת אלן רחל, סופי אמה בת ברכה מאיסה, סטפן אלישע בן רחל, סטפן בן סיגלין, סולטנה בת פורטונה, סולטנה בת פורטונה, סילביה בת ליזה יסמינה, טאיטה בת ביה, תהילה בת חנה, תהילה בת תרס תמר, בת דינה, תרס תמר בת סוזן, ציפורה בת שרה, ציפורה בת יהודית, ולרי רחל בת רחל, ולרי רינה בת סוזן ושרה, ויקטוריה מיכאלה בת אלהן, יעקב בן ג'מלה, יעקב בן פרחת מרים, יעקב בן אסתר, יעקב בן סעודה לסרי, יעקב בן נפתלי, יעקב בן אברהם, יעקב בן סעודה, יעקב בן שמחה, יעקב בן ידיה אסתר, יעל בת גבריאלה, יעל בת חיה חווה, יעל בת חוויה, יעל בת שרה, יעל בת פורטוני, יפה בת ליזה, יפה בן סעודי, יפה בן סעודי, יפה בת מרים, יחיה בן סולטנה, ימין בן שרה, יממה אודליה בת זוהרה, יען גבריאל בן עליזה, יעשן בן חמיסה, יחיה, יחיים בן צוליקה, יהודה בן שלום, יהודה בן אסתר, יהודה בן מזל טוב, יהודה בן יעקב בן שימול, יהודה חיים בן אסתר, יהודי חנה בת בן סעודי, יהודה בן אסתר, יהודה בת סולטנה, יהודי בת מרים, יהושע בן מרסל קומצה, יהודה בת סולטנה, יהודה רונן בת שמעון, יואב בן מרי, יואל אהרון בן נחמה, יואל בן גבריאלה,
Leila, Yoel ben Shimon, Yoel Chai ben Saouda, Yoel Moshe ben Eliyahu Shalom, Yoel Moshe ben Eliyahu Shalom, Yoel Shimon ben Yaakov, Yochai ben Miriam, Yochai ben Miriam, Yochanan ben Tal ben Nina, Yochanan ben Hana, Yoav ben Marie Miriam, Yom Tov ben Yadaïda, Yona Hana ben Miriam, Yona Nahum Yosef ben Freda Perez, Yochanan ben Yonatan ben Esther, Nathan ben Ir, Yonatan Mordechai ben Rachel, Nathan Mordechai ben Rachel, Yonatan Nissi ben Naftali, Yosef Akli ben Miriam, Yosef ben Abraham, Yosef ben Aïcha, Yosef ben Esther, Yosef Hamuna, Yosef ben Meni, Yosef ben Saouda, Yosef ben Rivka, Yosef Cohen ben Maïssa, Yosef Chaim ben Aliyahu el Levi, Yosef Yitzhak ben Rosette, Yosef Yitzhak ben Yosef, Ishai Mordechai ben Yonahana, Yvet Hina bat Miret Sitana, Yvet Rivka bat Kemara, Zari bat Phoebe, chaque fois ישלח להם רפואה שלמה, אין הרפן עליהם, ויחזירם האל לתנם הראשון, וזכות התורה תגן בעדם, וכן יהי רצון, ונאמר אמן, puisse הקדוש ברוך הוא, par le zchut de l'ensemble des rouleaux de la Torah et de la Gdusha de ce peuple d'Israël, je vous envoie la guérison à toutes et à tous, et que très très bientôt, nous annoncerons que des moments de joie, de santé et de bonheur. Am Israël Chai.